Құрметті көрермендер, қазір біздің Бекзат әуесқой боксшымен боксаса. Бекзат, дайынсың ба? Дайын. Жоқ, кеттік онда. Армысыздар қадірменді боксер қауым. Шаршалаңның қызыл бұрышында, қазақ тілі мен әдебиет олимпиадасында қола медаль иеленген. Басы бос, сұр бойда, ентедан 107 балл алған. Әлі бірде бір рет жеңіліс көрмеген. Себебі шаршалаңға бірінші рет шығып тұрған Құлманов Бірнеше дүркін чемпион, спорт шебері Шоқан Төребаев. Дайынсың ғой? Ей, ең бастысы, ең бас, қорқпа. Тәрбие ол адам ғой. Тарт-тарт-тарт. Ішіне келіп бе, ішіне келіп бе. Ішіне келіп бе, ішіне келіп бе. Жақын бой ұстайсың. Айтасын бір ғой. Жай бір жайырап қорқпасай, сен бітті ғой. Жүреміз ғой. Қорқпа, қат тұрмай. Одан кейін сендер ұрмаңызшы мен ең бастысы. Ұрмаймын. Дайынсың ғой? Бол. Кетчат келіп алып, арзанынан қазір екеуі жүгіріп келеді. Жоқ, жоқ, кетіп кетіп. Шоқан братан, біз ана айттық та, ол қай саған ближний бой ұстайды. Аямай ұра бер кәдімгі. Бар, бар. Өзің ұйықтап қалмасаң болды, ұйықтап тастасаң да болады, өзің білесің. Ұйықтапсың, ұйықтапсың. Дайынсың ғой барамын? Ей, все, давай кел. Басталды. Бұқпасы, бұқпасы, бұқпасы кәрінгі ұрай өрсетке жеп болмайды ол. Қаттыру батыр ма? Өтірет бай, қаттыру батыр ма? Қаттыру батыр ма? Жерге жаттырсы. Жерге жаттырсы. Главный защита, защита. Давай, бұқпайсы. Демалок. Су бермеңдер ма? Шоған бұрдан, ұрш кәрін аянмайшы, кәр беттен ұрай бер. Тар, тар, сіксіп, ана ол. Құламайды, іштен кіріп кетесің, ол саң брежин болға кіреді, кіріптің басты, ұйықтаптыш бұл. Әрең ма? Әміржан, кетті жүр. Қазір, кетті жүр. Кәкә, бір мен, біз нәхірші қой. We'll be right back.
Рызасың ба? Рызасың ба? Болдың ба? Бар, душқа түс, жуынып ал. Шоқан, брат!